Que tal, Álex? Feliz ano antes de nada, Jorge Momento. Lema, Diario As. Eh, como estades levando este inicio de traballo, sobre todo, dobles sesións, moito frío, non sei... Xa, xa superado ese mal sabor de boca que deixo a, a derrota en Cádiz? Sí, bueno, eh, sobre todo preparando eh, físicamente o corpo de, despois de, de, bueno, estas semanas sen, sen adestramentos aquí no, no e con un traballo específico fora eh, sobre todo eso, non primando un pouco a adaptación, a doble sesión que se fan pois, pues, eh, un pouco duras, pero bueno, é necesario para adaptar de novo corpo e, eh, e eh, tamén, pois, pues, eh, como non, eh, comentando todavía cousas do, do partido de Cádiz, non? porque non, non adestramos máis de, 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 de aquel partido eh, e, e si que ou se xa comentamos cousas, veremos algún te, detalle máis en vídeo como facemos sempre e, eh, Ainda que pasaran máis días do habitual, si sí que temos presente pois o, o partido, sempre o último partido, e o próximo que temos o, o domingo. Suso Fernández, Lago de Galicia. Ese próximo partido, eh, para comienzo de año, un, un derbi, eh, supongo que además con, con más ganas, ¿no? después de como se cerró el, el año pasado con esa derrota. Sí, por supuesto, siempre, siempre es importante con, con la igualdad de la categoría, pero está claro que, Pues eh, volver a jugar o jugar en casa, eh, como tú dices, un, un derby con lo apretado que está la, la clasificación, que también hay enfrentamientos directos, pues eh, una victoria, pues como que daría otra vez un poco más de, pues de, de poso y reforzaría al equipo para, para reaccionar después de una derrota, ¿no? Que al final, pues solo llevamos dos en todo el año y sí que es cierto que cuando vienes de un equipo que, que pierde poco, como estamos siendo nosotros, cuando pierdes, pues es importante reaccionar bien al partido siguiente, ¿no? Igual que reaccionamos bien al. Al empate del Numancia aquí en casa, pues eh, creo que es importante también pues eh, después del parón y de venir de una derrota eh, sacar el partido para pues eso, seguir confirmándonos y no generar ningún tipo de de duda después de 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 una derrota como fuera de Cádiz. Un rival el, el Lugo bastante irregular, no sé qué qué esperas, qué qué tipo de planteamiento en el rival, no sé si ya habéis hablado algo. Bueno, hoy hoy más cosas eh genéricas y, y del partido del Cádiz si quiéramos pues de, detallando más, pero un un equipo que conoce muy bien la categoría, con gente que que lleva bastante tiempo pues compitiendo bien en segunda y que como te dices un poco irregular, quizás pues eh sean más fuertes en en su campo, pero ya ya en pretemporada Tuvimos un partido que nos sirvió para ver cosas allí contra ellos y, y al final pues seguramente pues en la línea de los rivales que vienen aquí a Riazor, ¿no? con con poco que perder y, y a intentar pues hacer su su partido, ¿no? Eh entiendo que pues eh quizás sea un equipo que pueda ser un poco más variante que que otros, pero ya digo que al final eh los rivales cuando vienen aquí sobre todo pues vienen con esa idea, ¿no? de de intentar pues eh, pelear el partido con con poco que que perder y, y eso siempre los hace peligrosos. A nivel personal, como has cerrado el el año, como planteas este este próximo, te has asentado bastante en en una posición con muchos candidatos, ¿no? Bueno, eh un poco en la, en la línea siempre intentando trabajar, sabiendo que que todos somos pues eh, igual de válidos para poder entrar o salir en cualquier momento y, y nada, preparándome lo mejor posible, ¿no? Intentando pues como siempre eh aportar todo lo que pueda eh, y y estar preparado cuando toque jugar, ¿no? Eh sí que he tenido suerte de de jugar bastante en este primer tramo, pero eh, yo creo que todos están eh, dentro de la plantilla y y bueno, y yo eh, hablando por mí, pues eh, soy consciente que en cualquier momento eso puede cambiar, que cualquier compañero de de los 24 que somos está ...bien preparado y como tú dices en nuestra posición hay, hay muchísima competencia y de muy buen nivel y, y hay que pues... Eh, ...no relajarse en ningún momento, no entrenar fuerte, entrenar bien, prepararte para cuando el entrenador apueste por ti e intentar rendir lo mejor posible. Buenos días, Alex, soy Eugenio Cobas de La Opinión. Te has referido a esas dos derrotas. Eh, la primera vuelta que está haciendo el equipo se puede calificar de notable y sin embargo, aunque tuvo en Cádiz la posibilidad de ser líder, es cuarto... Eh, ¿Cómo analizas esa, esa competencia, esa competitividad tan, tan grande que hay en la zona de arriba? ¿Hace algo diferente a años anteriores? ¿Ves más equipos juntos y capacitados para pelear por las dos primeras plazas? Bueno, eh, es, cada año siempre puede ser un poco diferente, pero yo creo que al final, eh, yo lo dije al principio de, de temporada y durante el año, que, eh, creo que el ascenso directo va a estar eso, en, eh, en tener cinco derrotas aproximadamente y, y que la competición además Pues eh, es un, como una maratón, ¿no? Al final eh, es un símil con los 42 partidos, los 42 kilómetros, pero yo creo que es así, que al final pues se van descolgando equipos poco a poco. Eh ahora mismo hay un, pues eso, como dices, un pelotón de ocho equipos y eh, el Cádiz parecía hace nada que que estaba mal ha enganchado la racha y se ha se ha metido. Yo creo que es eh, una competición de desgaste e aí estamos ¿no? en, en, la, en posiciones de arriba e lo importante es mantener este ritmo de puntuación ¿no? yo creo que, que va a ser difícil que todos os equipos eh, en, la segunda vuelta pues lo mantengan eh, al final siempre yo creo que los equipos de abajo pues eh, suman más en las segundas vueltas se refuerzan hay cambios de, De las plantillas, eh, en segunda el mercado también eh, da más posibilidades de reactivar algunos equipos. Y, y yo creo que eh, al final estamos en una media buena para conseguirlo. ¿no? Eh, luego no, no se puede jugar a ser adivino en, en, en qué punto se llegará al final, pero yo creo que al final va a ser una carrera de fondo en la que el que mantenga este ritmo, pues al final se van a ir descolgando poco a poco equipos. Y, y ojalá estemos ahí en, en el sprint final. Viene un partido en Riazor para empezar el año y está todo el foco ahora. Pero sí es verdad que si podéis pedir un deseo a este 2019, un objetivo claro es mejorar el rendimiento fuera de casa, no lo, lo, más, eh, lo más que quizá eh, pedís al nuevo año, el, el objetivo más claro. Sí, sería dar un salto más lógicamente, eh, ganar más fuera de casa, pero bueno, también mantener lo que estamos haciendo en Riazor, no que no, no es fácil. Yo creo que eh al final pues eh como todos los equipos tenemos nuestras virtudes y defectos, eh unas características determinadas y, y bueno, sí que se nos está dando mucho mejor y y sacar los partidos en en casa por por nuestra manera de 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 jugar y de cómo nos hemos pues eh, comportado como plantilla y, y bueno, yo creo que en general a todos los equipos en esta categoría pues el, el, el fuera de casa se suma mucho menos eh y, y estamos un poco también como decía antes en la media, ¿no? Como deseo lógicamente sí, el, el sumar más victorias fuera porque eso sí que te haría dar un salto y, y destacarte con respecto al resto de rivales, ¿no? Porque pocos rivales son capaces de de, de sacar en esta competición eh muchas victorias fuera de casa. Hola, Alex, Xosé eh, Fontfraga, Televisión de Galicia. Eh falamos dun de derbi que en principio eh, o Deportivo ten que ser máis en Riazor favorito, pero eh, se analizamos as últimas xornadas, os resultados tampouco son tan distantes dun ou outro. o Deportivo parece que afrouxou un pouquiño nas últimas xornadas, nestas cinco ou seis últimas xornadas, o Lugo apretou un pouquiño e a cousa está moito máis igualada do que parecía. Sí, ao final somos equipos de, de segunda iguais, se, está claro que eh, como digo sempre, podemos ter igual máis recursos que outros equipos en cuanto a, a plantel, pero, pero ao final o Lugo ten un, un, once que vai ser super competitivo e que, como digo, consciente que, que xa ven dando un nivel moi bo eh, en segundo todos estes anos. non eh, eh, recordo os últimos anos que sempre pois o Lugo empezaba eh, a estas alturas, creo que o ano pasado estaba en postos eh, de, de, playoff, eh, sempre dando un nivel moi alto, non? Así que a un partido, como digo, eh, sen, sen, ese que, sen esa presión engadida que, que nos podemos ter por xogar na casa e por ter un objetivo pois, quizás máis ambicioso que o seu, pois eh, son perigosos e poden facer un, un gran partido aquí. Falaxes algo con con Carlos Pita que sodes vos amigos desde hai tempo. Sí, normalmente no, non non falamos moito antes de xogar, eh, non sabemos falar tanto de fútbol sen non máis de de cousas máis persoais e eh, bueno, así que eh, teño ali a Xoane tamén que compartimos en en Tarragona tamén vestiario e eh, bueno, eh sempre vas coñecendo Moitos rivais o que longo dos anos, pero está claro que con Carlos pois pues, teño unha relación especial porque compartimos eh pois pues, a, a nosa formación aquí no no Fabril e eh, somos vos amigos dende de, de ese momento. Pensabas que que iba a ser un o que é actualmente el un xogador de referencia, Carlos. Sí, ao final cada un pois pues, eh, este mundillo vai vai te levando por, por teu camiño, eh el pois pues, eh, tamén tivo que que sair estivo pois pues, recordo en Valencia, en Logroño e eh, foi facendo o seu camiño pois pues, diferente eh o meu, pero pero está claro que tiña un nivel eh, importantísimo, creo que aquí lego, chegou a, a debutar en Champions ou eh, co primeiro equipo e ao final pois pues, depende tamén da sorte, das circunstancias e dos momentos puntuais para dar o salto nun sitio ou non outro pero que el tiña condicións de sobra para sentarse no fútbol profesional, eh, estaba estaba claro para os que compartíamos con ele, pois pues, na na canteira que que teña todas as condicións do mundo e ao final pois eh con ese esforzo de traballo pois tipo que que facer carreira ali pero eh, tamén moi moi contento, non, de de, de ali está moi contento facendo carreira pois eh, de moitos anos, é moi respetado eh, e dando un nivel pois eh, como que técnico moi alto e eh, eh, demostrando bo futbolista que. Eh, precisamente falando de camiños no no fútbol O teu camiño, digamos, ten unha data que é finais desta temporada e despois que vai pasar, porque parece que hai unha posibilidade aí de ampliación de contrato, porque te rematas neste 2019 en teoría. Como como está esa situación? Bueno, ao final eh, de eso xa, xa deixen que as cousas persoais aos contratos non non creo que que se deban pois pues, eh, dar importancia, porque ao final Eh, como dicen, sí que temos eh establecidas condicións porque teñe cabelas en calquera contrato de traballo, pero o meu obxectivo dende que vin eh, falei con Carmelo ao principio de de temporada era ir pensando ao final de cada temporada eh falando se, se, ou, pues, se seguía sendo, sendo útil ou non, eh non non penso nin me vexo deixando de xogar porque me penso que me quedan bastantes anos de fútbol, sinto eh, me con forzas eh, e xa digo que ao final de temporada pois eh, o Galla pois eh, en función de do que pase pois eh, sigo sendo útil eh, o, o club querer contar comigo pois eh, non haberá ningún problema de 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 redactado ou de eh, pois poñer a a condición que sexa, non, pero non non penso máis a lado de de cada temporada e de intentar rendir ben, e xa digo que sempre que que sexa útil para o clube, eu me sinta útil tamén coa aportación que poida ter, pois eh a tentar pois é, alongar o máximo posible ou poder xogar no equipo da miña cidade e, e aportar todo o que poida. Alex, Carlos Alberto Fernández, de Agencia de Fe y Deporte. A nivel de derbi, eh, si lo comparas un poco con el Celta, ¿qué, qué diferencias le ves? ¿Qué similitudes y en lo positivo y en, la, en lo negativo? También? Bueno, eh, está claro que es un poco diferente, sobre todo por... Eh, que non existe esa rivalidade tan histórica ¿no? de tanto tempo. Al final, eh, está claro que as eh, rivalidades e os derbis, aparte de por cercanía, son por, por historia e de por celta pues, han coincidido moitas máis veces en el tempo e pues, han generado pues, eh, ese tipo de, de sentimiento de rivalidade eh, de, de derbi. ¿no? Eh, Ojalá pudiera formarse también con el Lugo si fuera pues eh, en primera y, y hubiera más equipos gallegos para generar ese tipo de, de, de tradiciones y de, y de masa social en, con, con equipos buenos. ¿no? yo recuerdo pues, eh, la época del Compostela también en primera que había pues, eh, también creo que tres derbis en, en primera y, y al final lo, lo que me gustaría como gallego que soy es que haya los máximos derbis posibles y en la categoría más alta que, que pueda ser. Listo. Vale.